Byzantijský katolický patriarchát cím prohlošeniam pred cílim christianským svítom opriludňuje Božu anatému na Teofíla III. Pravoslávnoho patriarcha Jeruzalímského. Príčina zločin proti víry zhidno Haláti 1.6.9 za propovídovania inšoji evanjelii. Vín apostatičným žestom v Kijevi 25-26 kvítňa 2012 roku duchovno vytkryl schýdnu cerkvu jeresám synkretizmu i prokľatiu za priňatia ducha a sížu ducha Antichrista. Čerez se sám sebe vyklúčil z mystičného Christovho tíla topto cerkvi. Vid něho vyšla Božá blahodáť. Vsi jeho díji nepravosilní. Jakšťo nebude činiti pokajania i pomre ustání za tvrdilosti, bude na víky zasuđený.